Bujur kataken kami i bas gelar runggun gereja, kehadirenta kerina i bas ruangan enda. Iarapken kami, erkite-kiteken situasi PPKM denga, ula kita ngelepasken masker bas ruangan enda. E maka, sibenaken me kebaktin enda, man bandu diaken serahken kami. Shalom, mejuah-juah man banta perpulungen kekelengen Tuhan. Malem ateta keleng ate Tuhan tetap simpar man banta. Janah i bas pepagi wari enda enggo itaruhken Tuhan kita ku rumahNa si badia enda guna ngikuti pemasu-masun anak kekelengenta, Apriokanus Pinem ras Febrina Beru Karo. Sibenai ibadah pemasu-masun i bas pagi wari enda, man bandu orang tua, gelah iendeskenndu penganten man runggun gereja. Arah lias ras keleng ate Dibata, kami keluarga Pinem mergana ras Karo mergana naruhken ras ngendesken anakta si Apriokanus Pinem ras Febrina Beru Karo, enda man bandu GBKP Runggun Cengkareng guna ngelakoken pemasu-masun i dur Dibata nari. Tek kami, Dibata si masu-masu gereja i bas ngelakokenca. Bujur, i bas pengendesen keluarga me runggun gereja, guna pemasu-masun anakta enda duana. Alu dem pengarapen man Tuhan Jesus Kristus, ialoken kami dahin enda, janah idalanken kami alu mehuli. Marilah kam kerina bengket kita ku bas gereja enda, gelah sibenaken kebaktin pemasu-masun anakta enda. Man banta kerina perpulungen, mari asa bancina radu ras kita kerina tedis. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, meriah ukurta dingen sikataken bujur man Dibata, perban belinna lias atena si enggo naruhken ras pejumpaken kita i bas gereja enda, guna naruhken ras naksiken kekelengenta, Apriokanus Pinem ras Febrina Beru Karo, ngaloken pemasu-masun i dur Dibata nari, erkelang-kelangken kemahenna i bas ia njabuken bana. Dibata enggo nepa manusia si sentudu ras tempasna. IjadikenNa dilaki ras diberu guna nggeluh sikeleng-kelengen. Bagi biak Dibata si perkeleng kap. Perjabun e me sada ketetapen si rehna i bas Dibata nari, rikutken kata Dibata i bas Kejadin 1 ayat 28. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai nina, "Ertualah jadi nterem, demi dingen taluken doni enda. Kuasai kerina nurung perik-perik i awang-awang, kerina rubia-rubia i daraten." Radu ras duana kekelengenta enda, bage pe keluarga ras sangkep nggeluh, rikut pe ngawan ni perpulungen, marilah alu dem keriahen ukur bengket kita ku bas kebaktian. Alu mehamat perpulungen i Dilo Tedis, sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta, nomor 325, siendeken bait 1 ras 2. Tuhan i tengah-tengahta. Tuhan i tengah-tengahta, mereken pasu-pasuNa, malendesken lau si mbelin, lanai lit si terulin. Usekenlah min kesahndu, temani geluh kami, gegeh kami pelimbarui, kerina jadi mehuli. Tuhan i tengah-tengahta, reriahna ukurta, reh tenengna pertendinta, reh damena pusuhta. Usekenlah min kesahndu, temani geluh kami, gegeh kami pelimbarui, kerina jadi mehuli. Kebaktin pemasu-masun perjabun Aprio Kanus Pinem ras Peberina Beru Karo enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken manusia, i bas gelar Jesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpersadaken jabu kalak si erkiniteken. Penampat man bandu reh i bas Jawe nari si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihndu genduari nari seh rasa lalap. Amin. Kolose 3 ayat 15 si jadi ayat invokasio. Dame si bereken Kristus i bas pusuhndu min, si ngajari kam i bas erbahan keputusen-keputusenndu. Sabap guna dame kam ipilih Dibata jadi sada kula, e maka ngataken bujurlah. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 368, bait 1 ras 2, sipuji Tuhan Dibatanta. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur bana. Sabap perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenndu. Sabap kalak si nembah bandu, datken pasu-pasundu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Perpulungen banci kam kundul. Bengket kita ku pengogen Kata Dibata si pemena si buat i bas Masmur 34 ayat 2 seh 5, iumputi ku ayat 8 seh 10. Mari siperdiateken bagin-baginta ras man bandu pengantin pe lit bagin si iogekenndu. Mari perlebe radu ras kita mbelas kenca. Lalap aku ngataken bujur man Tuhan, kupuji Ia la erngadi-ngadi. Kupuji sabap perbahanenNa, kerina kalak si itindih, begikenlah janah meriahlah. Marilah siberitaken kemulian Tuhan, mari radu ras kita muji gelarNa. Ertoto aku, ibegiken Tuhan pemindonku, ipulahina aku i bas kerina kebiarenku. Malekat Tuhan kawali kalak si tutus, dingen mulahisa i bas si jahat nari. Malem kel ate kalak si cilinggem man baNa. Penanam-nanamlah uga belinna kiniulin Tuhan. O kam bangsaNa, ikutkenlah Tuhan, kalak si tutus ngikutkenca lalap la kekurangen. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. Meriah kal ukur kami ras ipuji kami Kam, Tuhan. Idah kami uga malerna pasu-pasuNdu ku bas kegeluhen kami, terlebih ku tengah-tengah kegeluhen anak kami Apriokanus ras Peberina. Tetap kal ukurna janah tek ia, maka tuhu-tuhu Apriokanus kap teman si cocok si ibereken Tuhan man Peberina. Bage pe Peberina tek maka Apriokanus kap teman si cocok man bana. E maka Tuhan, ope denga anakNdu enda ngaloken pemasu-masun perjabun i durkam nari. Palasi kami alu kataNdu. Sebab kataNdu kap tendang guna nerangi dalan geluh kami, terlebih nerangi dalan geluh anak kami Apriokanus ras Peberina, i bas ia mbengketi perjabunna. Pasu-pasu kemahenNdu i bas nehken kataNdu, pasu-pasu kami kerina si ndengkehkenca. Tuhu Tuhan, malem kal ate kalak si cilinggem man baNdu. Tuhu kal Bapa, gejapken kami si e, janah enggo idah kami uga belinna kiniulinNdu. E maka mari Tuhan, ngerana Kam man kami, kami enggo sikap ndengkehkenca ras makekenca. Enda kami ras pertoton kami reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si ialoken kita, i bas kita ngelakoken kebaktin pemasu-masun perjabun anakta si nikelengi kita, Afrikanus Pinem ras Peberina Beru Karo, ibuat kami i bas Padan si Mbaru nari i bas 1 Korinti 13 ayat 4 seh 7. 1 Korinti 13 ayat 4 seh 7 bagenda Kata Dibata. Kalak si erkeleng ate, ia harus megenggeng, mehuli, la percian, la meganjang ukur, la sombong. Ia labo mekarus, la ncariken untung man bana saja, la pergelut, la ngkira kesalahen kalak. La meriah ukurna adi kalak erbahan si jahat, tapi ikut ermeriah ukur i bas si benar. Kalak si erkeleng ate ngasup nggengken kai-kai pe. Tek maka lit si mehuli i bas kerinana, tetap erpengarapen dingen saber i bas kai-kai pe. Enda me kata Dibata si aloken kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, subuk kita si bas gereja enda, bage pe kam si ngikuti kebaktin enda i rumah nari secara live streaming. Kataken kami mejuah-juah man banta kerina, Dibata si ngarak-ngarak kita, janah arapen kami lit keriahen ukur i bas kita raduken keluarga Pinem mergana ras Karo-Karo mergana, bage pe tentuna kedua pengantin Apriokanus ras Febrina. Momen perjabun e me momen si maba keriahen ukur. E maka amin pe pandemi denga bagi Kanus dan Febri tidak ada gentarna, me bage de. Amin pe lenga banci nterem si reh e labo dalih pendeta. Si penting kami enggo ersada arih. E me sikap bage. Me bage. Covid bisa dilawan. Adi biasana sentabi kal adi Perangin-angin ntah pe Pinem mergana, la pang idah nina, sekali enda idah. Pang ia ngalakenca bage lah. Enda me momen si luar biasa, begitulah kan. Ketika kadang orang gelah metunggung terem me si reh, tapi enda labo pendeta. Si utama ate kami pasu-pasu. Adi kerjana kari pudin pe labo dalih. E me sikap bage, ma bage Kanus ras Febri. Bagelah ya. Maka toto ras pengarapenta, labo hanya wari enda saja kam ermeriah ukur. Erdebuna Apriokanus ras Febri. Arapenta ras totonta, tentu pe arapen Febri ras Kanus, jabundu jabu si dem keriahen ukur, jabu si dem kemalemen ate. Keluarga yang tidak hanya menjalani hidup, tapi seperti apa ya, karena adi bas kita kalak Kristen me la banci sirang seakatan kematen. Arapenta ula min bage perdalanen perjabun Kanus ras Febri enda. Arapenta lit kemalemen ate seperti pohon berakar kuat, perturahna mehuli. Amin pe labo kal galangsa daging Kanus enda, bagelah, me bage. Kari adi biasana adi enggo jabuken bana reh tambahna, tapi ula beltekna ertambahna. Megati kalak, oke, gelah gagah, labo dagingna si ertambahna, beltekna ku lebe, adi Kanus ula bage. Amin pe sikap kari Febri nanggerken nakan ras gulen man bandu. Me beluh kam merdakan, Febri. Beluh, mantap. Ia, arapenta perjabun Febri ras Kanus enda bagi batang kayu. Berakar kuat, perturahna mehuli ras erbuah meramis ras entebu. Erberita ku Kutagajah. Erberita ku Kutagamber, e maka enggo payo. Anak si tuhu-tuhu ertanggung jawab, erlajang ia ku Jakarta, merantau ia ku Jakarta, jumpa ia ras atena ngena i Jakarta, genduari mehuli perjabunna. Adi bage berita si dengkehken si begiken orang tuandu Kanus, orang tuandu Febri, tambah umurna, sehat ia, reh caharna, reh cihona ayo orang tua e. Em si arapken. E maka perlu i bas mbenaken kam njabuken bana enda, mari kita belajar, ya, gelah mehuli. Ula kari sebalikna, Kanus. Biasana kam mekacar, biasana jumpa ras kalak kam cirem, enda kenca erdemu ras Febri, lanai lit cirem e. Lanai lit tawa e. Perkuanken pe melewas, engkai la ngadi-ngadi junguti beru Karo e. 24 jam sada wari, 7 wari sada minggu, i melebihi man obat kap e. Tapi Febri la bage, ma bage Febri. Amin pe ia bas Kutagajah nari, tapi enda tuhu-tuhu mehuli kal kalakna. Buktiken ya, Febri. Ula ka kari, sedekah enda sieteh kami Febri labo mbue kal ngerana. Adi sungkun asa ya semampuna jawabna. Ula kari kenca erdemu ras Kanus, e la ngadi-ngadi atena ngerana. Perbahan, ya, enggo tambah cerewetna bage. Sebab lit rusur si la bagi ukur. La bage arapenta. Totonta maka kita radu ras reh i bas pemasu-masun enda. Lit kemalemen ate. Namun dalam perjalanan perjabun, labo mesukah memelihara kehidupan rumah tangga agar langgeng. Konflik pasti ada. Tapi kiranya konflik tersebut tidak berlarut-larut yang bisa merusak kehidupan keluarga kalian. Biasana ka Nus ras Febri, masalah muncul dalam kehidupan keluarga ketika masing-masing subuk perbulangen bage pe ndehara memperhatikan perasaan dan pemikirannya sendiri-sendiri. Jadi, uga carana gelah banci la bage. Maka Kata Dibata si enggo ogeken kami ndai me enggo tangkas man bandu Febri ras ka Nus. Elah pebelin-belin bas jabundu. Kalak si erkeleng ate ia arus megenggeng. Kalau dalam bahasa Indonesia, kasih itu sabar. Adi kita kalak Karo megenggeng e mbages kel e. Di sini kesabaran bukan menghadapi situasi, ka Nus. Kesabaran menghadapi beru Karo, EKB. Sebab ia temanndu seh maka kematen nirangken kam. Kesabaran jenda Febri labo kesabaran karena situasi, tapi kesabaran engkelengi si nikelengindu, Aprio ka Nus. Nah, adi engkelengi manusia tentu la mesukah. Pengalamenndu kam orang tua kami. Pengalamenndu nande. Megenggeng ningen enda seperti seorang ibu yang sabar engkelengi anakna. Amin pe megati anak e melewas. Amin pe megati anak e membantah. Ma bage ya, nimbak cakapta selaku orang tua. Keras ia man banta. Tapi la bene keleng ate e. E maksudna ka Nus. Ertoto kita ibereken Tuhan, ipelimiken Tuhan tuah man bandu, e kari tehndu. Uga kinigenggengen engkelengi e situhuna. Si peduaken kalak si erkeleng ate e me mehuli. Dalam bahasa Indonesia murah hati, sikap mau berbagi. Contohna bas padan si ndekah Jusup. Turi-turin Jusup me sieteh, uga senina-seninana erbahan si la mehuli, erbahan jahat, ia itindas, idayaken jadi budak ku Mesir. Tapi kenca ia menjadi kalak si berhasil, kalak si sukses nomor 2 di Mesir, reh senina-seninana sebab terjadi kelihen si mesangat paksa si e. Apa yang dilakukan Yusuf ka Nus? Apa yang dilakukan Yusuf, Aprio ka Nus? La inget-ingetna kai si enggo bahan senina-seninana. La mentang-mentang ia kalak si enggo terpandang, lalu rate-ate ia nandangi seninana. Lang. Tapi nina kai, kai si kualaken enda, e peraten Tuhan nge. Tujun Tuhan aku seh ku Mesir enda, gelah banci aku engkelengi kalak si nterem. Ya, adi bas kita kalak Karo me si lit perkelekna elem-elem e. Ma bage. Mbera-mbera bas jabundu kari la bage. Adi bas kita kalak Karo e terberita perpeltep keteng. Adi kin ersada keteng e mulihi bage ersada mulihi kita, meh lanai mungkin. Sada matawari pe ateku lang. Adi sempat bage nindu ka Nus, uga nari, sada rumah kena. Sada matawari pe ateku lang. E maka adi kalak si keleng ate e mehuli, e maksudna. Kalak si erkeleng ate nina bas, la percian. Lalu bahasa Indonesia tidak cemburu. Jadi, la percian ena bage, mensyukuri apa yang ada, la morahi kai si la lit. E maka sanga kita konseling pra perkawinan me enggo kataken kami ka Nus, adi kin enggo akapndu enda pemere Tuhan, tutup mata untuk perempuan yang lain. Karena terkadang rumput tetangga jauh lebih hijau dari rumput sendiri. Febri pe bage. E artina kalak si erkeleng ate la percian, mensyukuri apa yang ada, bukan menyesali apa yang tidak ada. Kalak si erkeleng ate e me la meganjang ukur, tidak suka menonjolkan diri sendiri, tidak suka dipuji-puji. Tapi labo dalih sekali-sekali adi sikap ban Febri enda pertanggernakan gulene ka Nus. Amin pe masinsa akapndu, ula mis katakenndu, "Ih, masin naring pe," nindu. Tapi, "Ih, sekali enda lit nge tangkelenndu, dekku. La kal bagi biasana penanggerndu, tambah kuakap garamna bandu." E me sikap. Banci bage ka, Nus? Proses, kalak si erkeleng ate, megati me kita adi ngenen kesalahen kalak, ih, bendil matanta e, payo ntah la. Tuduh-tuduhta e ku lebe-lebe ayona e. Keleng kel ateku kam, tapi sangana lit salah e, ula macam-macam. La bage. Sebab kalak si njabuken bana, ia enggo sada kula. Pebri e enggo jadi diri Kanus, Kanus e enggo jadi diri Pebri. E maka la mungkin dia menyakiti. Kalau dia menyakiti Pebri, dia berhubungan bukan ku keluarga Karo-Karo ngenca. Tapi yang pertama dia berhubungan bertanggung jawab kepada Tuhan. Erkiteken tek Kanus, maka Pebri enda pemere Dibata. Bage pe Pebri. Kalak si erkeleng ate, ia la sombong. Sedekah enda teh kami, akap kami Kanus e me labo sombong me, keluarga si nikeleng Tuhan bage pe Pebri. Pinakit sombong e adi menurut sekalak teolog itu penyakit yang buruk di antara yang buruk. Adi lit kalak si motu, ibereken ia penjelasen, alokenna biasana. Adi tehna ia la beluh. Kalak sombong biasana akapna ia beluh, amin pe situhuna ia motu. Repot kap e. Akapna rusur ia si maka, padahal situhuna labo. Akapna ia si mada kerinana, padahal situhuna di atas langit ada langit. Arah pandemi enda kai nge si man andalenken, ya? Kerina itendeng virus e. Labo lit si man sombongenken. Sebab kerina i bas kuasa Tuhan. Kalak si erkeleng ate la mekarus. Bahasa Indonesia e, kasih tidak melakukan yang tidak sopan. Dia saling menghargai. E maka ingetndu Kanus sanga kita konseling kataken kami, meherga ntah lang Pebri enda bas jabu Pinem, kam kuncina, Kanus. Meherga ntah lang Kanus e bas jabu Karo-Karo, kam kuncina, Pebri. Karena kalau kalian saling menghargai, menghormati, kai pe ning kalak, buktina kena ndalankenca. Kalak si keleng ate tidak mencari keuntungan sendiri, la ncariken untung man bana saja. Tapi dia memikirkan pasanganna. Nggejapken sada penggejapen. Kalak si erkeleng ate la pergelut, tidak pemarah. Pemarah i jenda bukan berarti tidak mudah marah, tapi mudah tersinggung. Sitek-sitek sigel pusuh e, seperti gelas yang mudah rapuh. Arapen kami kalian enggak begitu. Arapen kami tuhu-tuhu tebal rasa pengertin kena. Erkiteken keleng ate kena nandangi pasangan kena, ada selalu pintu maaf. Amin pe la bagi ukur. Kalak si erkeleng ate la ngkiraken kesalahan kalak. Kasih tidak menyimpan kesalahan orang lain. Kam perpulungen kami si hadir paksa enda. Kita si enggo bertahun-tahun ndalani perjabun. Payo ntah lang ning kami enda. Megati, kesalahan temanta si 10 tahun si lewat adi sungkun genduari pe mis loadingna cepat, mis inget. Oh iya, bage-bage. Tapi kiniulin temanta megati lupa. E biak manusia. Tapi kalak si erkeleng ate, ia labo menyimpan kesalahan orang lain. La ngungkit-ngungkit kesalahan orang lain. Enda lang, anak enggo telu bas jabu, tapi lalap pandangi perbulangen e, me la ka pas. Aku la kuakap sikap bapa si anu e, aku la kuakap sikap nande si anu e, padahal enggo puluhan tahun erjabu. Kalak si erkeleng ate, la ngkira kesalahan kalak. Kalak si erkeleng ate, la meriah ukurna adi kalak erbahan si jahat. Kasih tidak bersukacita karena ketidakadilan. Adi siperdiateken negaranta enda genduari kuakap enggo kurang. Adi kam suka menonton, adi meriah akapndu ndedah bas TV, komedi-komedi si lit bas negaranta enda, megati me kelemahan orang yang ditertawakan kan. Amin pe gundari enggo ikritik. Megati pekpekna takal temane e sitawai. Ada biak si bage, mebage, mengeksploitasi kemalangan orang, mengerjai orang lain. Bayangkenndu ya, engkai maka kalak si berulang tahun disiksa coba. Kalak si berulang tahun siram ia alu tepung, siram ia alu telur busuk, ceburken ka ia ku kolam renang. Meriah, ih, kami meriah ukur kami kam berulang tahun teman, tapi isiksa ia, me la ka pas. Itu yang sering terjadi kan. Kalak si erkeleng ate ermeriah ukur i bas si benar. Kalak si erkeleng ate ngasup nggengken kai-kai pe, tidak membeberkan kesalahan orang lain. Ingat tokoh Jusup, Kanus. Ingat tokoh Jusup, Febri. Itehna enggo mehuli kula Maria. La kel atena ncurnaken gelar Maria. E maka sinik-sinik atena sirangkenna Maria. Karena apa? Karena Jusup kalak si bujur. Disakiti sekalipun oleh pasangan, aku tidak mau menyakiti dia. Kekelengen tingkat dewa e. Jusup me bage, la tehna turi-turinna engkai maka Maria, nande Yesus, enggo mehuli kulana. Sangka kita konseling enggo situriken. Tapi iteh Jusup mehuli kula Maria, maka nina kata Dibata, la kel atena mencemarkan nama Maria. E maka sinik-sinik atena nirangken Maria. Tapi karena punya hati yang tulus seperti itu, amin pun Yusuf belum mengerti kenapa Maria hamil, secara logika manusia itu menyakiti hati seorang lelaki, tapi la kel atena ncedai kekelengenna, dia masih mendengarkan firman Tuhan. Jadi akap kami perpulungen kekelengen Tuhan, kasih itu mengharapkan segala sesuatu, tetap berpengharapan. Kasih itu sabar i bas kai pe, tegar menghadapi pencobaan. Guna banci bage Kanus ras Febri, maka bagi invokasionta ngatakenca dame si bereken Kristus i bas pusuhndu min si ngajari kam. I bas erbahan keputusen-keputusenndu, hendaklah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hatimu. E maka kembali ingetken kami, ula sirangken Dibata, Kanus. Ula sirangken Dibata, Febri. Kenca kena kari ngaloken dat pemasu-masun, kena enggo jadi perbulangen ras jadi ndehara. Kanus enggo jadi Mamre, Febri enggo jadi Moria. Nderbih sanga persikapen sungkun kami masuk sektor apai kam, Kanus, sektor Kolose, Pendeta. Sungkun kari pertuanta adi la tehndu wari kai PJJ-na, wari kai PA Mamrena, wari kai PA Moriana. Aturken waktu. Sesibuk apapun, berikan waktu untuk Tuhan. Bagi ndai pengogen ngatakenca, "O kam bangsana, ikutkenlah Tuhan. Kalak si tutus ngikutkenca lalap la kekurangen." Ula ayaki si la man ayaken, Kanus, Febri. Ayakilah si man ayaken. Aturken waktu kena. Ermeriah ukurlah Mamre Kolose tambah Mamre muda. Ermeriah ukurlah Moria Kolose tambah Moria muda. Ras ema bagi ulin. Jadi Kanus ras Febri, labo jadi sada jaminen kenca alokenndu pemasu-masun perjabun lanai bo lit persoalen, labo lit perbeben, tidak, tidak jaminan. Tapi adi keleng ate Dibata e si pakeken kena. Adi kena ngelakoken kai si isuratken bas 1 Korinti 13 ayat 4 seh 7 enda. Keleng ate Tuhan ngarak-ngarak pusuh ras perukurenndu. Maka pang kami ngatakenca, bila kasih Kristus sudah menjadi bagian hidupndu, Aprio, Kanus ras Febri bas jabundu, maka tidak ada gunung yang terlalu tinggi untuk didaki. Tidak ada lautan yang terlalu luas untuk diseberangi. Juga tidak ada kesakitan yang terlalu berat untuk ditanggung. Oleh karena itu, jagalah kasih kalian dalam hati, dalam pikiran, dalam langkah kalian. Pupuklah terus dalam tindak dan ucapan. Percayalah Febri, percayalah Kanus. Hidup ini akan terasa indah. Bukan karena kekuatan kalian, tapi karena kasih Tuhan menyertai. Bage pe man kam keluarga, subuk keluarga Pinem mergana ras keluarga Karo-Karo mergana. Selamat ning kami man bandu, ijinken Tuhan kam naruhken anakndu ngaloken perjabun, pemasu-masun perjabunna. Sangaplah kam, mejuah-juah, sehat-sehat kam. Orang tua baginna lanai ncampuri jabu anak. Tapi bagin orang tua genduari totoken, persingeti i bas si lupana. Adi e pe la dalankenna, totoken gelah terbuka pikirenna. Sebab sering sekali terjadi rumah tangga sontar karena orang ketiga. Dan megati si terjadi, orang ketiga itu orang terdekat. Nande, ntah pe bapa. Tapi tek kami kam keluarga Pinem ras keluarga Karo-Karo. Kalak si malang man Tuhan. Gegeh totondu orang tua kami rikut ras kita kerina keluarga. Mambai anakta enda tetap i bas terang Tuhan. Mejuah-juah ia, sehat-sehat, dame bas jabuna, jabu si malang man Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo aloken kami katandu. Pengasup anakndu enda duana Apriokanus ras Febrina, guna makiken katandu enda bas perjabunna. Tuhu-tuhu ia kalak si erkeleng ate. Ipengasup Tuhan seh maka subuk Kanus bage pe Febri, megenggeng mehuli, la percian, la meganjang ukur, la sombong, la ia mekarus, la encariken untung man bana saja, la pergelut, la ngkira kesalahan kalak, la meriah ukurna adi kalak erbahan si jahat, tapi ikut ermeriah ukur i bas si benar. Kalak si erkeleng ate ngasup nggengken kai-kai pe. Tek ia maka lit si mehuli bas kerinana. Anakndu enda duana tetap erpengarapen man bandu, Tuhan, dingen saber i bas kai-kai pe. Alu bage, tuhu-tuhu igejapken anakndu enda, malem kal erdibataken Kam. Malem kal adi cilinggem man bandu, Tuhan. Mari Bapa, pengasup anak kami enda, seh maka kematen ngenca nirangken ia duana. Bujur Tuhan, enda kami ras pertoton kami, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juruselamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis enggo sialoken kata Dibata, gundari mari sirespon kata Dibata enda, alu radu ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda, nintalah ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul, sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, ibuat i bas Roma 12 ayat 1b. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung sisehken persembahenta, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 451, bait 1 ras 3, Malerlah Pasu-pasundu. Malerlah pasu-pasundu bagi nipadankenndu, gegeh ras ukur si pagu tetap iberekenndu. Pasu-pasundu em ulu gegeh kami, enggo kap maler metuhu si demi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu, petetap ukur kami, rende janah muji gelarndu, segedang-gedang geluh. Pasu-pasundu, em ulu gegeh kami, enggo kap maler metuhu, si demi geluh kami. Mari ertoto kita guna persembahenta. Bujur Tuhan, Tuhu maler kal pasu-pasu Tuhan bas kegeluhen kami. Enggo pepulung kami persembahen pengataken bujur kami, Tuhan. AlokenNdu Bapa bagi bo si merim si ngena ateNdu. Ajari gerejaNdu makekenca gelah reh tangkasna kuasa keleng ateNdu. Janah tetap pasu-pasu anak-anakNdu si enggo nehken persembahen pengataken bujurna, Tuhan. Mejuah-juah, sehat-sehat, meriah ukurna sangap bas kegeluhen. Janah pengasup kami guna jadi pancur keleng ateNdu. Pasu-pasuNdu e, Tuhan, ulu gegeh kami. Ras igejapken kami enggo maler tuhu ndemi geluh kami. Bujur, Bapa. Enda me kami ras pertoton kami, janah bengket me kami guna nehken pemasu-masun, Tuhan. Mari, Bapa. Reh Kam erkelangken kemahenNdu, guna mereken pemasu-masun perjabun nandangi anak kami, anakNdu, Tuhan, Aprio Kanus Pinem ras Peberina Beru Karo. Bujur Tuhan, enda kami ras pertoton kami, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Bengket me kita ku pemasu-masun perjabun. Liturgi pemasu-masun man kalak si njabuken bana atena. O kam si nikelengi Dibata, Aprio Kanus Pinem ras Peberina Beru Karo. Enggo reh kam ku tengah-tengah perpulungen enda mindo pemasu-masun Tuhan Dibata. Begiken lebe kata Dibata kerna lagu perjabun i bas kita kalak Kristen. Kenca itepa Dibata manusia e nina, "La mehuli kam maka manusia e sisada-sada. Kubahan man bana penampat si man tare-tarena." Jenari jadiken Dibata diberu ipasu-pasuna duana. Ambas si e sidengkehken kata Dibata i bas Matius 19 ayat 3 seh 6 nina, "Jenari reh piga-piga kalak Parisi njumpai Jesus sabap atena ncubai Ia. Nungkun ia man Jesus nina, 'Rikutken undang-undang agamanta, banci kin iulihken kalak ndeharana bagi ate-atena saja?' Erjabap Jesus, 'Langa kin iogendu kata si tersurat i bas Pustaka Si Badia, i ja ikataken maka mula-mulana ijadiken si nepasa sekalak dilaki ras sekalak diberu. Jenari nina si nepasa e, "Erkiteken si enda, itadingken si dilaki me nande bapana, jenari ersada ia ras ndeharana, janah si dua e enggo jadi sada. E maka lanai bo ia dua, tapi sada. Dage, si enggo ipersadaken Dibata la banci isirangken manusia." Bage kap kata Dibata kempak si dilaki. Kam si dilaki, atendu keleng man ndeharandu bali ras ate Kristus keleng man perpulungen, dingen iberekenNa badanNa kerna ia. Si keleng atena ndeharana, keleng atena badanna jine, ola merawa-rawa kempaksa, pertemanilah ia, bereken man bana cukup kemulian bagi man teman si ngaloken tading-tadingen kegeluhen si rasa lalap. Bage kap kata Dibata kempak si diberu, kam si diberu, ikutkenlah kata perbulangenndu, sabap perbulangen nge pengulu ndehara, bali ras Kristus takal perpulungen nge. Tegel ukurndu mehangke pekena-kena jabundu, pemetikndu sebo arah darat, bagi ngayamken buk, make barang emas, ruisken uis mejile. Tapi manusia si nibas ate alu pemetikna si la ermasap-masap, e me kap ate lemah dingen ukur saber, e lah lit i bas kam, sebab e si meherga i bas pengakap Dibata ras manusia. Tole bage ipedahken Dibata man bandu duana. Ersadalah ukurndu kerina i bas mesayang ras keleng ate man senina, i bas mekuah ate ras meteruk ate. Ola subuki si jahat alu si jahat, ola subuki kata penaling alu kata penaling, tapi pasu-pasulah. Sebab kerna si e me kam idilo gelah tuah jadi sikerajangenndu, terlebih tambahi ku kerina e ate keleng, e me kap pengerakut kesertaan. Dame ni Kristus erkuasalah i bas atendu, janah tah kai ibahan kam, gia alu kata ntah alu perbahanen, bahan e kerina i bas gelar Tuhan Yesus, gelah Ia ngerajai atendu ras pendahinndu pe. Dage enggo ibegi kam kata Dibata kerna palas, tujun ras pendilo ku bas perjabun, e maka selaku persuruhen Dibata, aku kupindo man bandu, gelah peganci kancih kam duana melasken padanndu i adep-adepen Dibata, dingen i tengah-tengah perpulungen enda, janahna kam si jemaken tan. Benaken kam si dilaki. Aku, Apriokanus Pinem, muat kam si Peberina beru Karo jadi ndeharangku, janah aku tetap erpadan ngaloken kam subuk i bas paksa senang ntah pe susah, subuk i bas paksa sehat bage pe sakit, subuk i bas paksa ermeriah ukur bage pe erceda ate. Aku erpadan tetap njaga kebadin perjabunta, seh Dibata nirangken kita alu kematen. Kam si diberu. Aku Pebrina beru Karo, muat kam si Apriokanus Pinem jadi perbulangenku. Janah aku erpadan tetap ngaloken kam subuk i bas paksa senang ntah pe susah, subuk i bas paksa sehat ntah pe sakit, subuk i bas paksa meriah ukur bage pe erceda ate. Aku erpadan tetap njaga kebadian perjabunta seh Dibata nirangken kita alu kematen. E maka erjimpuh kam duana ngaloken pemasu-masun Tuhanta. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Tupung pengantin erjimpuh denga, mari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 124, bait 1 ras 2, Ipasu-pasu Tuhan Dibatandu. Ipasu-pasu Tuhan Dibatandu, o kam si terserah. Bahanlah Tuhan ras kita ertoto. Bujur Tuhan, erkelangken kemahenNdu enggo pasu-pasuNdu perjabun anak kami Apriokanus Pinem ras Peberina beru Karo. Mari Tuhan bere gegeh kengasupen man Apriokanus, gelah tuhu-tuhu padan si belaskenna tetap pelcik gelemna janah idalankenna. La lit kai pe si banci nirangken ia ras Peberina ndeharana. Subuk sehat ntah pe sakit, subuk suk dalam i bas keriahen ukur ntah pe i bas ceda ate, bage pe i bas kerina perbeben geluh seakaten kematen ngenca. Pasu-pasu anakNdu enda gelah tuhu-tuhu e idalankenna, bage pe nandangi Peberina. Tetap ia erpengendes man baNdu, semaka padan si enggo belaskenna man baNdu banci ipelcik gelemna ras idalankenna. La lit kai pe ras ise pe banci nirangken ia ras Apriokanus perbulangenna, seakaten kematen ngenca. Terpuji termulia gelar Tuhan, genduari nari seh kematen nirangken anakNdu enda duana, pasu-pasu Tuhan maler bas kegeluhenna. Jabuna, jabu si malang man baNdu saja. Bujur Tuhan, berekenNdu tuah, pelimikenndu tuah ku tengah jabuna. Enda kami ras pertoton kami, reh kami ku kami bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Buka sarung tangan karena mau. Seh kita ku tukar cincin. Oke, masih. Jemak numikna. Oke. Tunggu. Oke, tunggu ya. Dengar. Apriokanus Pinem, tamaken cincin enda ku jari manis tan kemuhen ndeharana. Cincin enda kubereken man bandu Peberina beru Karo, ndeharangku, tanda keleng ateku, sentudu ras padan si enggo kubelasken man Dibata i lebe-lebe perpulungen. Peberina beru Karo, tamaken cincin enda ku jari manis tan kemuhen perbulangenndu. Cincin enda kubereken man bandu, Apriokanus Pinem, perbulangenku, tanda keleng ateku, sentudu ras padan si enggo kubelasken man Dibata i lebe-lebe perpulungen. Ya, pengala ku jenda. Dibata ni pengarapen idemina pusuhndu alu erbage-bage keriahen dingen dame i bas kiniteken, maka bayak kam i bas pengarapen salu kuasa Kesah Si Badia. Amin. Pengendesen surat pemasu-masun ras bingkisen i bas runggun nari. I bas gelar runggun gereja, ikataken kami selamat manteki jabu si mbaru. I bas wari enda enggo resmi kam sebagai suami istri secara gereja. E maka, mpeteguhi kam enggo ngaloken pemasu-masun i bas Dibata nari, e maka iendesken kami surat pasu-pasu man bandu duana. Selanjutna, i bas kam ndalani perjabunndu, ula lupaken Dibata. Aktif kam i bas kerina kegiatan-kegiatan gereja, baik Mamre, baik Moria, baik perminggun, baik PJJ. Tanda sedih, enda pagi persinget man bandu bahwa Dibata tetap menemani kam endesken kami Alkitab enda man bandu. Jadi bagem, enda me kado bas runggun nari ras surat pemasu-masun, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur banci kam kundul. Sepasana sisehken persembahen khusus alu sitaruhken ku lebe, tanda meriah ukurta, anakta duana Apriokanus ras Febrina enggo ngaloken pasu-pasu i Dibata nari. I bas kita nehken persembahen khusus, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 385, bait si pemena ras secukupna kari, babalah persembahen si merimna. Babalah persembahen si merimna ku adep-adepen Dibatanta. Babalah korban pujin si mehaga ku lebe altarna si badia. Ga tetap rena pasu-pasuna man kerina manusia. Ga tetap rena pasu-pasuna, terpuji gelar Tuhan. Babalah persembahen si jilena ku rumah Dibata si perkuah. Babalah korban pujin si merimna ku adep-adepen si erkuasa. Ga tetap rena keleng atena ras lias atena banta. Ga tetap rena pasu-pasuna segedang-gedang geluhta. Endeskenlah persembahenta man bana, si enggo nehken kegeluhen man banta. Endeskenlah lagu pujin si jilena, jadi persembahen si badia. La lias ras keleng atena, isehkenna man banta, e maka ernalem ia, malem tuhu ateta. Mari sipenangkih pertoton syafaatta ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, i bas keriahen ukur ras pengataken bujur kami man baNdu. Enggo iberekenNdu pemasu-masuNdu, pemasu-masun perjabun man anak kami, Apriokanus Pinem ras Peberina beru Karo. Enggo isehken kami persembahen pengataken bujur kami, Tuhan, aloken persembahen khusus enda. Termulialah gelarNdu. Tek kami, Bapa. Alu kuasa Tuhan, subuk Apriokanus bage pe Pebri, tuhu-tuhu anak-anakNdu si malang man baNdu. Semaka tetap ia rembak ras Kam. Cidahkenna uga kin situhuna jabu si malang man Tuhan. Mejuah-juah, sehat-sehat, sangap bas kegeluhenna, simpar pasu-pasu Tuhan, ipelimiken Tuhan tuah ku tengah jabuna, janah tuhu-tuhu maler pasu-pasu Tuhan i bas jabuna. Bujur Bapa, petetap ukur Pebri ras Kanus. La ia pernah sisada ndalani kegeluhenna ras perjabunna. Dibata sekawalna. Semaka kematen ngenca nirangken anakNdu enda duana. Bage pe pasu-pasu orang tua pekepar Tuhan, subuk keluarga Pinem mergana, bage pe keluarga Karo-Karo mergana. Berendu kejuah-juahen kesehaten man orang tua pekepar. Berendu kemalemen ate keriahen ukur. Sebab idahna uga pengarak-ngarak Tuhan nandangi anak si nikelengi, janah genduari anak si nikelengi enggo jabuken bana. Tentu enda jadi sada kemalemen ate man keluarga. Bereken kejuah-juahen kesehaten man keluarga, man orang tua, berekenndu umur si gedang, berekenndu rejeki si simpar. Terpuji termulia gelar Tuhan. Pasu-pasu pe kami kerina si hadir i bas kebaktin pemasu-masun enda, subuk kami si hadir i bas gereja enda, bage pe si ngikuti i bas rumah nari secara live streaming. Kuasa keleng ate Tuhan ngarak-ngarak kami. Tuhan petetap ukur kami, pengasup kami, gelah kami pe tetap ngasup engkelengi jabu-jabu kami, gelah kami pe tetap malang man Tuhan, gelah kami pe tetap ngasup ncidahken jabu-jabu kami jabu si malang man bandu. Meriah ukur kami, malem ate kami, simpar pasu-pasu Tuhan. Ibereken Tuhan kesah kinirsadan ku tengah jabu-jabu kami. Sehat-sehat kami Tuhan, mejuah-juah. Terpuji termulia gelarNdu Bapa. Pasu-pasu pe rencana kenca dung kebaktin pemasu-masun enda, kari lit jumpa i rumah Tuhan si masu-masu. Ras rencana kekelengen kami enda guna perdalanen peradaten si rencanaken ilakoken bulan Juni, e pe Tuhan si masu-masu. Erdalan kerina alu mehuli. Bapa si ni Surga, pasu-pasu pe runggun gerejaNdu, GBKP Runggun Cengkareng, rikut kami kerina si ngelai i bas kebaktin pemasu-masun enda. Meriah ukur kami, ipetunggungken Tuhan, ipeatanken Tuhan kami guna ngelai Tuhan. Ajari terus gerejaNdu, guna banci jadi pancur keleng ateNdu. Kami si ngelai Tuhan i bas kebaktin pemasu-masun enda pe meriah ukur kami. Ibere Tuhan kejuah-juahen kesehaten, ibereken Tuhan kengasupen ras rejeki si simpar, semaka ertambah-tambah gegeh kami ras keriahen ukur kami ngelai Tuhan. Enda me pertoton kami, Tuhan. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari siujungi kebaktin pemasu-masun enda, alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 424, bait 1 ras 2, Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuban. Sangap kap kalang si ernalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalang si ernalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man pujin, endeskenlah geluhta man bana min. Tetap ia si mperdiateken kita min, kelengna man banta la erkerin. Sangap kap kalang si ernalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalang si ernalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate si enggo nenaken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam setia serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap, si masu-masu kam. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, ibadah pemasu-masun anak kekelengenta enggo erdalan alu mehuli. Gundari masuk kita ku paksa teneng. Paksa teneng si benai. Paksa teneng enggo dung, man bandu perpulungen banci kam kundul. Perpulungen si kelengi Tuhan, kentisik kami runggun gereja kari ngaturken foto ras anak kekelengenta, e maka kari dung runggun gereja, iserahken kami man bandu anak beru guna ngaturken foto ras penganten. Jadi si pemena foto Ya. Ya. Oke.